Present of clear សូមមកកាន់ទៅលើវីដេអូថ្មីនេះដែលតាក់ទងពី Linux server ដែល perfect ទៅលើ OS Ubuntu server អូខេឥឡូវវីដេអូនេះខ្ញុំចង់តាក់ទងពីការ install Putty អ្វីទៅគឺជា Putty ឥឡូវសូម Google បន្តិច Putty នេះគឺជា open source terminal emulator ដើម្បីយើង remote ពី machine server យើងទៅកាន់ machine ធម្មតារបស់យើងវិញឧទាហរណ៍ថាយើងមាន machine server មួយយើង share ទៅចូលបន្ទប់នឹងដើម្បីយើងត្រូវសេរីអីយើងចាំបាច់យើងត្រូវ connect ទៅតាម SSH នេះមកអូខេឥឡូវមកពេលដែលយើង search ទៅ Google យើង search Putty យើងចុច link នេះទៅវានឹងបញ្ជូនទៅកន្លែងនេះយើងគ្រាន់ចុចកន្លែង link នេះទៅមកពេលយើងដល់កន្លែង link នេះយើងចុចកន្លែងនេះយើង select option នេះមានដូចជា 64 bit គុណ 86 អាហ្នឹងតាក់ទងលើកុំព្យូទ័រដែលមាន system 64 bit បើសិនអ្នកនរគ្នាប្រើ32 bit អ្នកនឹង download តាមខាងនេះវិញឥឡូវកុំព្យូទ័រខ្ញុំប្រើ64 bit ខ្ញុំត្រូវ download កន្លែងនេះហើយនឹងចុច download ព្រោះអីអ្នកនរគ្នានឹងអាចទៅមានប្រើកម្មវិធី download ផ្សេងឥឡូវនេះពេល download ហើយខ្ញុំចុច open ទៅបញ្ចុច open សូមមើលតាមខ្ញុំកន្លែងត្រូវចុចនេះខ្លះកន្លែង option នេះខ្លះឥឡូវចុច next ហើយ next ទៀតហើយ hit yes ហើយខ្ញុំចុច finish alright ឥឡូវយើងទទួលបាន Putty install ទៅលើកុំព្យូទ័រយើងហើយ alright ឥឡូវយើងទៅVMware យើងដែលជាការ remote sorry រៀងហត់បន្តិចហើយមិនជាប់ធ្វើអីបន្តិចអូខេឥឡូវមុនពេលទៅដល់ interface ហ្នឹងហើយខ្ញុំត្រូវ login account របស់ខ្ញុំអូខេឥឡូវខ្ញុំ clear screen ខ្ញុំវាយ if config IP របស់ខ្ញុំមើលកន្លែង EN33 នេះហើយកន្លែង inet នេះគឺ 192.168.160.129 អាហ្នឹងគឺលេខ IP នៅក្នុងការប្រើ net នេះឥឡូវខ្ញុំចង់សាកប្រើ net សិនដើម្បីឲ្យវា connect មួយ Putty នេះឥឡូវខ្ញុំត្រូវឲ្យលុបចោលព្រោះអានេះវា sell ស្រាប់ទេអូខេឥឡូវខ្ញុំវាយ 192.168.160.129 ហើយខ្ញុំចុច sell ឥឡូវខ្ញុំមកពេលចុច sell ត្រូវដាក់ឈ្មោះវាគឺជាដូចដាក់អីក៏បានដែរគាត់ហៅការទៅ test ចុច sell ហើយខ្ញុំ double click ទៅវានឹងបញ្ជូននៅកន្លែង login interface នេះយើងមានន័យថានេះតាក់ទងលើ user ក្នុង server OS ហ្នឹង Ubuntu ហ្នឹងហើយខ្ញុំវាយ user ហ្នឹងគឺឈ្មោះ KO password 1 2 3ឥឡូវខ្ញុំបាន connect វានៅក្នុង Putty ហើយឥឡូវនេះសំដៅមួយអានេះខែដើម្បីយើងអាចយើងប្រើ Putty ដើម្បីចំនួនទៅលើ VMware ពីព្រោះមកពេលយើងប្រើនៅលើ VMware ទៅ interface ហ្នឹងវាមានតែជុំវិញនេះទេយើងហាក់ជាថាពិបាកមើលចឹងទៅឥឡូវខ្ញុំចង់ទៅប្រើ Putty ខ្ញុំអាច full screen check ក៏បានហើយខ្ញុំចង់តឡើង font របៀបតឡើង font យើង right click ទៅលើនេះហើយ change ទៅ change setting ទៅ appearance ហើយទៅកន្លែងនេះ font នេះយើងតឡើងយើងចង់ដាក់ font អីក៏បានដែរហើយយើងចង់ print font នេះតិចហើយភ្ញាក់ apply វានឹងចេញ font ធំនេះមកយើងស្រួលមើលអូខេឥឡូវខ្ញុំ clear screen បន្ទាប់មកយើងអូខេសូមសំណួរអាយ៉ាបតតិច alright ឥឡូវនេះយើងនិយាយអំពីការប្រើ command ដូចជាវីដេអូមុនខ្ញុំនិយាយអំពីបរិយាអ្នកនរគ្នាអំពីការប្រើ editor ដល់វាកំភៃឥឡូវគឺជា note នេះដែលខ្ញុំនឹង send ជា link ដើម្បីឲ្យអ្នកនរគ្នាទៅ download មួយនេះអូខេឥឡូវនេះបន្ទាប់ពីយើងបង្រៀនការ editor ហើយ
rồi em trong vậy PK bậc cao directory trong lúc nói cái hao directory ở trong Windows trong hao chỉ folder ok lỡ bậc cao directory còn là file v I v dic or là làm dir my tracks ấy nhưng đặt múa lỡ nhưng đặt ta test trong từ oh sorry everyone sorry này cứ âm k dir cứ make directory hay một test hay dùng tới cứ dùng bài bậc cao directory đừng màu hơi rồi dùng clear cháo hay là dùng bài ở tầm bài rồi mới cứ dùng tổ bàn test ní dùng trong bậc hai dùng trong bậc cao không directory theo nó thấy bậc cao folder mới tiếp còn những cd từ đằng tới và sau tí trực thép của bàn đấy làm cho tới hay dùng trong bậc cao mới tiếp âm k dir hiện tại tha pu dần từ hay dùng bậc cao thấy dùng ở em mới dùng tổ bàn pu nó không ở folder test đằng hỏi ở đây là em trong bỏ tới với những vài cd nằm bay bỏ tới khỏi home screen trong với home directory sorry ở đây trong bậc cao mua directory trong luôn pm chứ thường mấy cho bậc cao directory pm trong bài vay comment buổi mình bố nhưng còn là vài xong clear screen sạch mấy cũng ai là các thêm bơ chuyện nhảy thì âm k dir and then dương vay mua ấy của bạn đấy option nó là dùng vay UI chập pi lệ muối là hồ đo lệ pram được chưa giúp hit enter là đi tôi cho ấy là dùng hit tới nhóm từ tua bàn dùng cả folder auto đấy chầm luôn pram đằng một hai là bây giờ dương và to pin nó dương riêng làm phí cả lục folder hay đừng lục file ở vậy mùi là dương trong lục audio tha lợi dụng trong bậc cao empty file mùi đặt thời còn về touch là vay ở ý cái abc dot thiệt khí ok là xong chấm tích anh đi hiện vay tuyến page sorry ở bên bậc cao file bên đó nhằm trong remove mùi na chẳng lợi dụng còn vay comment mùi địa âm nó cứ chỉ bị play vào chia bị bất cứ chỉ remove rồi vài âm nhưng remove là thị tề abc dot thị rất có một bên là dương trực bật xe tới viên thằng lục ở dương tay giờ cứ bị ngặt bọn dương đang tha vì lục hay đời tê rất có dương trong oi dương phở option việc tha dương vì thằng xui dương tha do you want to delete this file chẳng từ ok lợi dụng ở tới một page nhưng mấy nhung lục file abc dot thì nâng bạn thấy là lợi dụng bậc cao mùi tiết sorry mùi tiết comment cả file từ đại máu là lợi dụng để cho sẵn hay nhung ở delete bia tầm bay ở bia xua dưới đó phải máy vậy là đó iv hay một file mấy người test abc dot thì enter biến được xua tha remove like the empty file nhưng biến được xua option làเราdùng vài have vài đó biến được remove bị phép trong biến được remove file nó bắt đấy ok là dùng trong remove directory thường bách chân remove directory mình được bố còn là vài ấm độ clear nhạc đó cứ option số rồi có thống của bạn đây là dùng vai hay dùng vai trong lúc cái test chân từ đến nhung check vậy enter tới viên năng remove loop directory smooth test bật này ok lỡ trong loop vía chỉ hòa pi lịch mua ní là đo lịch phèm mình là dùng vậy ấm option to hay dùng vai UI one là hồ cho lắm UI one rồi ta lịch brand để nhầm hit enter
ต่อไปนั้นគឺវានឹងលុបពី directory UI លេខ1រហូតដល់លេខ5ដោយបានជោគជ័យអូខេឥឡូវខ្ញុំឃ្លាចោលឥឡូវចបន្តទៀតយើងនិយាយអំពីការប្រើ CP នេះយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងការ copy file អ្វីមួយទៅចូលទៅកាន់ folder មួយណាចឹងឥឡូវខ្ញុំសុំអូខេសុំបង្កើត file មួយហៅថា abc.tt មួយហើយនឹង abc1.tt បើលេសមើលអូខេបន្ទាប់ពីហ្នឹងខ្ញុំបង្កើត directory អូខេឥឡូវ mkdir ជាមួយគេ k01 ls sorry អូខេ k01 ខ្ញុំចង់ copy file abc1.tt ហើយនឹង abc.tt ហ្នឹងទៅ k01 ចឹងឥឡូវខ្ញុំវាយ cp and abc dot abc 1.tt and then យើងបញ្ចូល abc1 ហ្នឹងហើយទៅ directory យើងក៏ k01 អូខេដែលខ្ញុំ cd មើល k01 សិនមានអត់អូខេឥឡូវមានហើយឥឡូវខ្ញុំចង់ឥឡូវមួយទៀតឥឡូវខ្ញុំចង់មានសំណួរទៀតខ្ញុំចង់ copy directory ទៅ k01 ហ្នឹងនៅលើពី home ខ្ញុំទៅ directory k01 ហ្នឹងខ្ញុំបង្កើត folder មួយទៀតឈ្មោះថា k01 ចឹងទៅហើយ s មកឥឡូវខ្ញុំទទួលបានបង្កើត folder នេះមកហើយឥឡូវ copy directory នឹងមកសិន cp .or ឈ្មោះ directory k001 and then នេះគឺកន្លែង direction គឺកន្លែងគោលដៅយើងចង់ទៅ copy ហ្នឹងគឺទៅ k01 and then ខ្ញុំ hit enter ls ឥឡូវខ្ញុំចូលទៅមើល k01 ហ្នឹងមាន file ហ្នឹងអត់ឥឡូវហ្នឹងមាន file ហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវយើងទទួលបានជោគជ័យឥឡូវខ្ញុំសម្បកទៅកន្លែង home directory ខ្ញុំសិនបន្ទាប់មកយើងត្រូវធ្វើការប្រើ command mv សម្រាប់ move file អីមួយដើម្បីចូលទៅខាងក្នុងនឹងទៅចោះឥឡូវខ្ញុំ ls មើលខ្ញុំចង់ move អីមួយណាតែចូលទៅ directory ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថា abc.tt ហ្នឹងខ្ញុំចង់បាន abc.tt ហ្នឹងទៅបញ្ចូលទៅ directory k01 ចឹងទៅចោះខ្ញុំវាយ move mv file ឈ្មោះអី abc.tt .clear យើងទៅបញ្ចូលទៅ k01 then ខ្ញុំ enter and then file abc.tt គឺបាន move ទៅ k01 នឹងបាត់ហើយឥឡូវខ្ញុំចូលទៅមើលរបស់វាអូខេឥឡូវយើងឃើញហើយវាបាន move ទៅ directory k01 នឹងហើយអូខេឥឡូវ the next command គឺយើងប្រើពីការ copy folder គ្នាពីកុំព្យូទ័រមួយទៅកុំព្យូទ័រមួយប៉ុន្តែវីដេអូនេះមកបន្ទាប់ពីវីដេអូហ្នឹងយើងត្រូវលក្ខណៈថាយើងត្រូវប្រើកុំ server 2ដើម្បី send file គ្នាទៅវិញទៅមកដែលប្រើជាមួយនឹង network NAT នេះមួយនេះ setting ប្រើជាមួយ NAT បើសិនជាយើងប្រើកុំព្យូទ័រពិតយើងប្រើ bridge វិញហើយកុំភ្លេចគ្រីសឡាននេះផងប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់តិចបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើលើអ្នកណាថាយើងប្រើនៅលើសាលាម៉ាស៊ីនសាលាអញ្ចឹងដូចជាកន្លែងជាមួយនឹង switch សាលាអញ្ចឹងយើងកន្លែងជោគគ្នាអត់ការទេពួកអីសាលាគឺការបែងចែក IP ហ្នឹងវាពិបាកដែរអញ្ចឹងឥឡូវ
ខ្ញុំសូមបញ្ចប់វីដេអូហ្នឹងឥឡូវនេះខ្ញុំអាចបើសិនជាខ្ញុំមានពេលខ្ញុំអាចនឹងបង្រៀនអ្នកនរគ្នាដើម្បីប្រើ command scp ដើម្បី send copy file គ្នាពីបណ្ដាញ network ហ្នឹងទាំងអស់គ្នាឥឡូវវីដេអូនេះសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងសូមអរគុណ